Naimbag nga rabii kanyayo amin nga agbuy-buya ken naka-tune in
At ang oras, kadeti Lifeline Ilocos tayo. At grasya ken parabro kuma ti adda kanya tayo amin at tanga rabii. At awisay nga rod kakabsat, digiti madama nga makatune inen nga in kayo i-share deti Lifeline Ilocos tayo kadagiti gagayem, kabsat, kadagiti kapamilya tayo, kastamit, digiti contact, tapno sangsang kamay sa tayo nga agbuya ken dinggen dahiti mensahe iti Diyos tat nangarabii nga napolwan receiving Christ in your life. Ket habang urorayan tayo pay kakabsat, digiti kadwa tayo nga agbuya tat rabii, awisen kay mga rod nga makipagmaysa tain tayo riingen iti physical ken spiritual tayo nga bagbagi babaen kada iti naisagana nga icebreaker tayo. Ket pasublat ko pala dati spotlight tayo ken ni Brother J-Boy. Grace and peace in Christ. Gagayam ka na kakabsat. Kat, pudno, nagsaya at taon na iti Diyos tayo. Kat adatay manan ito'y nga agkakadwa. Tapnon iti kasta kat adalin tayo sang-sang kamay sa digiti adal gagapo kanya na akas na ibagangarod ni Kuya Paul itay nga about receiving iti message tayo kat tatamat iti ayam tayo when icebreaker nga in tayo pagkakaduan kat maipanggap mo iti receiving. So, adda iti makita tayo ito'y likoda kung abay ko nga answeran tayo. And ti adda ito'y kat adda iti verses nga connected iti receiving when no another dagiti ma-receive tayo in our Lord Jesus Christ. Okay? So, intayo, simple lang dito gagayom kan kakabsat, ada lang iti ma-flash nga verse, itoy, tapos, dagijay naka-underline, or the line laeng, ipantayo no ana dagijay nga words. Like, for example, dito umuna nga slide kat, Acts 1:8, kat ko na itoy, but you will receive blank when the Holy Spirit comes on you, and you will be blank, blank in Jerusalem, and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. So, simple lang, ipantayo lang ito'y DJ answer. So, kasla ko madwa dito sa pulan na ito'y, so ipantayo lang. And iti source tayo, kat, syempre iti Bible, but 1984 tayo. So, iti version tayo. Okay? So, mabalin tayo ni start iti answer. So, very familiar siguro kanya tayo dito. Yun na yan, aminando tayo nga nang nangagan Acts 1:8. Okay, pampanunutan dan sa belang. When no, sapsapulan dan DJ linaon iti Acts 1:8. Okay, feel free to answer. Gagayong ka na kakabsa. Okay, since dito iti umuna, i-reveal kon iti answer na. So, kana na ito'y Acts 1:8, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, and in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Praise the Lord na sungbatan ni Sis Nika Guerrero. So, kasi lang, gigayam kan kakabsat. Simple lang, ipantayo lang no ana iti sapsapulan na ito'y blank nga space. So, makita tayo gat dagitoy iti ma-receive tayo from our Lord Jesus Christ ken no anada iti obraen tayo babaan kadagitoy. Okay, intayon iti sumarno. Ito'y Matthew chapter 7 verse 8. Kunana ditoy, for everyone who asks blank, he who seeks blank, and to him who knocks, the door will be blank. So, anada nga ta dagiti talo nga sapsapulan ditoy. So, ASK gat no anate pe lang ditoy ma-recall te pe lang karakanayon nga pagtutungtungan tayo ditoy. Okay, praise the Lord. Nag-answer ni Brad Lawrence Tomas, receives, finds,
and opened. So, nala daw ni Brad Joshua, nakapsat siguro ti Anada. So, answer ni Brad Joshua kat DJ imo na nga slide tayo itatay. Okay? So, panana ito'y, for everyone who asks, receives, to the one who seeks, finds, and to the one who knocks, the door will be open. So, nagpipintas iti promises ni God kanya tayo. Dagito'y iti maala tayo, agapuan niya na, dagito'y iti masagrap tayo, ken dagito'y iti future tayo. Okay, tayo mo ten ijay maisa. So, dito medyo maikabesan sa aminan. Kasi nagpintas iti content na although napintas amin nga content iti verse or iti Bible kagayom kan kakabsat ngam na talaga ibiyag tay dagitoy kat nagdakkel ti impact na. So Matthew 6:33, but seek first his kingdom and his righteousness, and blank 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 will be given to you as well. So ana nga ta ditoy maited kanya tayo babaen iti continuous apan ang sursuro tayo iti Diyos tayo. Okay? Okay, agililinumbadan ni Brad Lawrence, all these things, kasyemot yan ni Sis Nika, Sis Shane, and Brad Darren. Praise the Lord. Dagitoy iti maala tayo from the Lord. No, continuous iti panag-follow tayo kanya na. And all these things will be given to you as well kunana. So detoy iti kadadakkelan no kapipintasan nga maala tayo wenno masagrap tayo. Okay, hintay mo ten next, John 3:16. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but blank, blank, blank. Ano iti answer na ditoy? Okay, praise the Lord and have eternal life. So, Dagijay, in mention ni Ate Alife, join kayo, gigayong ken kakabsat, kada Jolian, Renaline, Cabriga, Christina, and friends. So, kanya yung gigayong ken kakabsat, feel free lang mat nga i-mention, dagiti friends tayo, dagiti kigayom tayo nga Bible study, ken kastapay mat, feel free to invite your family members. Okay? So, nagpintas ka na ito'y but have eternal life. So, daytoy iti panpandagan tayo at may sa kadagiti nagpipintas a promise ni God kanya tayo. Ngamin, maala tayo ditoy haan nga agpatingga apan nagbiag in Him. So, nakahabol ni Sis Alice, Sis Alife, Sis Zinya, Sis Lucky, and dagiti in-mention the Brad Joshua and Sis Annie, or yes, join kayo ang kakapsat. Okay, hintay mo ten ito'y Colossians chapter 3 verses 23 to 24. So, that tayo nga agserserbi in the Lord, that tayo nga ag-obey in the Lord, that tayo nga agkarkaroon iti love relationship with the Lord. Kanana ito'y, whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for men. Verse 24, since you know that you will receive unblank from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. So, ano nga ta dito yung maalat tayo. Babaen iti panagserbi tayo in the Lord. Babaen iti panag-Bible study tayo. Babaen iti correct and continuous love relationship tayo. Prayer time, word time. Ano da nga ta dagitoy? Okay, nakauna ni Sis Nika Guerrero, inheritance. Praise the Lord. So, dagiti isik tayo ket dagiti ibagbaga ni God. Anan nga no ana iti no ana lang iti makita tayo iti aglalaw, but rather iti word ni God. Okay, praise the Lord for answering Sis Nika, Sis Alice, Sis Jamaica, and Brad Darren, and Brad Nathaniel. Hello bro. Brad Justin, join kayo kakapsat, and we will as one worship the Lord and agadal iti nagpipintas panorsoro na. Hintay mo ten iti sumaruno so that iti answer inheritance. Okay? So Luke 6:35, but love your enemies, do good to them, and lend to them without expecting to get anything back. Then your reward, blank, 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 and you will be sons of the Most High, because He is kind to the ungrateful and wicked. So babaen iti panangayat tayo, digiti brothers and sisters tayo in the Lord, everyone nga amamo tayo amin nga
makaskasamo tayo inaldaw-aldaw anay iti promise ni God nga reward nga maala tayo. Makita tayo iti Luke 6:35. Okay. Awan pa iti nakasapol So take note gigayam ken nga kapsat the version nga inusar ko ito ko 1984. Okay? Sige, linumba. Madaman sa type da lang kada gijay kakadwa da Bible study. So dagi jay kakadwa tayo gigayam ken kakapsat, i-comment down tayo dagiti nagnaganda, i-send tayo kanya dagiti dito link and ag-join tayo as one body in Christ. So nag-answeran ni Brad Zinya will be great, Maria Teresa Orio, Ate Jamaica, Brad Darren, Brad Lawrence, Brad Sis Nika, and praise the Lord. So asto dagijay answer yo gigiyam ken kakapsat. Iti reward tayo in the Lord is great and awang pulos iti makagatang gumadaytoy awan iti makapantay kadetoy. So let's have this genuine nga service in the Lord. Praise the Lord for those lessons. Sa dapay 1 Timothy chapter 5 verse 17, the elders who direct the affairs of the church well are worthy of blank blank, especially those whose work is preaching and teaching. So ana nga ta detoy maala tayo an kanan iti worthy. So ana nga ta detoy ma-receive tayo nga awang pulos iti pakapilawan na. Okay? So kay Kathleen Joy Sagila, oh my God, ading kina Althea, Chloe, Elise, Niven, sa nakatado. So join kayon kakabsat. Okay, praise the Lord, double honor, answer ni na Brad Lawrence, Sis Zinya, Sis Jamaica, Sis Nika, Brad Darren, Kuya Aldin, and Ate Maria Teresa. Okay, so next, kananay toy, so hasta dagi siya answer ka sa double honor. So next, John 1 verse 2. Dear friend, I pray that you may blank, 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 and that you all may go well with you, and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. So, ano nga dito assurance ito yung maalat tayo. Babaen iti panang pray, iti kakabsat kanya tayo. So, no, haan nyo pa amo iti, or haan kayo pa naka-join iti prayer meeting kakabsat, feel free nga, i-consult iti Bible study leaders yo kuya ate ana iti meaning iti prayer meeting ana iti serbi iti prayer meeting. Okay, so damagan nyo dagi jay. So kuna nga minitoy, I pray that you blank blank blank. Okay, ana dito iwagbagan na dito kina Jinky, Norwell, Everlyn, Liza, Leia, Gretchen, join kayo kakapsat. Okay, praise the Lord na answeranan ni Sis Nika, enjoy good health. So amo iti Diyos tayo no ana iti pagkasapulan tayo, amo na no ana iti pagkurkurangan tayo. So ada aming kanyanan, tilang talaga kasapulan tayo is DJ ubraan iti pagayatan na. Okay? So next, hintayon iti last nga verse gigayam kan kakabsat. So paspasan tayon iti ag-comment. Okay, kananit toy. This mystery is that through the gospel, the Gentiles are blank blank blank, members together of one body and sharers together in the promise in Christ Jesus. So ana detoy, ana deti pagpag ana iti maala tayo ditoy. Okay? Okay. Here's, okay, danayon na nako ahaan lang may isa lang nga word. So talo dito sa pulan tayo. So sa pulan pa iji kadwa na Sis Nika. And kay Brad Jansen, join kan gayem and let us know more about the Lord. Okay, praise the Lord. Kay sa answer ni Brad Darren, heirs together with all those to DJ answer ni Sis Nika, Sis Maria Teresa. And dito iti nagpintas nga maawatan tayo gigayam kan kakabsat nga babaen iti Diyos tayo ni Jesu Kristo. We are
his heirs ket tagapagmana na tayo. Okay? Thank you iti kaaddayo gagayem ken kapapsat ket sangsang gamay sa tayo nga papuri iti Dios tayo. Okay? Kuya Paul? Praise the Lord sa buhay mo, Brother J-Boy. Kaya kabsat iti icebreaker tayo. Kaya amok nga namurmurayan tayo. Ken ready tayo nga rungyanan nga dinggen. Iti mensahe tayo tatang malem. Ngem sakbay man iti amin. Awisan kay nga rod kakabsat. Amin nga agwibuhay tatang agdumog. Agkidem ta intemet lang lokatan. Deti nga aramid babaen iti maysa nga kararag. Kararag tayo kabsat. Amami nga dat sa dilangit, agyaman kami Lord, iti impaay mo nga oras kanyami tatta, tapno income dinggen, deti mensahem kanyami, keta idawat mi apo nga kan na kami iti kapya, iti puso ken panunot mi, tapno maawatan mi nga nasayaat, deti mensahem kanyami tatta nga malem. Ket idawat mi Lord nga siya ko maiti agnaed, ken mang proteksyon kanyami bayat nga income dinggen digiti mensahem kanyami. Dati iti dawat ken kararag mi apo itinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. So intay nga rod kan worshipan dati ni God babaen iti digiti nga nakaisagana nga worship song tayo. O living God, let us sing this song, My Redeemer Lives. With you, I'm dancing on the mountains.
us worshiping our living God, for He is great. Let us sing this song, Our God. Brothers and sisters, as we worship Him wholeheartedly, let us lift our voice unto Him. What are you doing into wine? Open the eyes of the blind. There is no one like you. None like you. Into the darkness, into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There is no one like you. None like you. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God. Into the darkness. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There is no one like you. None like you. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God. Our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome in power. Our God. Our God. And if our God, and if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? What could stand against? Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than
Praise the Lord sa buhay mo, Brother MJ, sa pag-lead sa amin na pinang-worship. Kinigan. So, anting nga ro din baybayagen ang kakabsat, intayo dinggen, dati mensahe nga ipaay kanya pa itata nga rabi. Dati may padanon iti mensahe iti Diyos kanya pa itata nga rabi, ket may isang naayat, ken natipker nga agserserbi iti Diyos, naayat, kadikiti physical, ken spiritual nga anak na. Ket awagak man nga rod, ni Kuya Dominador Takbian, ket iso na iti mensahero tayo tatta nga oras. Ken tenga rod din iti mensahe. Rabi tay amin gagayem ken kapsat parabor ken talna itited kada tayo ti Dios Ama kastamet ten Hesus Kristo nga po tayo. Agyaman tayo ta inikan na tayo manen iti gundaway nga agadal kariti sa sauna ket intay nga rod italek dito nga pagsaritaan tayo ti dato nga rabi babayen ti may sakararag. Wa po Dios anay langitan yaman kami wapo iti kadam iti dati agundaway ket daydayawin da ka itantanog da ka iti kinasya sinom tada kayo ti Dios ana marswa ti langit ken daga pinarswa mo wapo iti amin awan banag dito lubong para iti pakidaydayawon wapo na santuan ka nalinteg ka ket bigbigen mi met o Lord iti kinakurang mi iti dayag mo. Diti amin na basol ken kinarwit mi. Yaman kami tinendaklan agarasyam ken ayat mo apo. Mamati kami unay. Iti kinabileg ti ayat mo. Kaya tagyaman kami iti pamakawan mo. Iti nato gundaway Lord God italek ko ken ka. Ito nga mensahe igbigay Lord iti kinakurang ko. Ngem ikan nakadiwa po ti kinasirib. Ipan mo digiti sasaom iti bibig ko. Ket digito nga maisawang ket agapuda ken ka. Yaman kami apo iti good internet connection. Yaman kami wapo iti kada ti tumunggal maysa. Bendisyonan na kami. Bayat iti dito nga panagadal mi kadagiti sasaom. Dito nga ti dawat mi ken pagyamanan mi. Itinagan na po mga Sus. Amen and amen. Ket title deti pagsaritaan tayo ito yung rabi napauluan iti receiving Christ in your life. When iti Ilocano panangawat ken ni Kristo iti biag mo. Ket saludsudek man kabsat anya kadi iti panakaawat tayo iti panang receive tayo ni Christ iti biag tayo. Is it the prayer of acceptance nga pinagpray tayo idi ni receive tayo ni Jesus Christ? When no detay panangawag tayo kanya na laeng no detay adan at tayo iti problema when masapol tayo ket may baga tayon nga adan tayon iti relasyon ken kuana ket dati mga rod iti panggep dati nga topiko itatapos ti kastaket malawlawagan tayo kakabsat ket kitantay mga rod iti keyverse tayo masarakan ditoy John 1:12-13 kunana toy yet to all who did receive him, to those who believe in his name, he gave the right to become children of God. Children born not of natural descent, nor of human decision or husband's will, but born of God. Ilocano, ngay madamit, digiti mawat, ken namati, ken kuana, isut gapuna, nginig ka na ida, iti kalintegan, nagbalin nga anak ti Dios. Sanda nga nagbalin, nga anak ti Dios, kas iti kagangay apan nakipas nga iti tao
ti Dios mismo ti amada. Ket ada dagitoy talo nga nakita dito yung kinapudno, saritaan tayo kabsat. Umuna, you enter into a love relationship with Christ. Simrek ka itayan ayat a relasyon ka ni Kristo. Number 2, you become a children of God. Nagbalin kang anak ti Dios. Number 3, you are born again in the Spirit. Nayanak ka manen iti Espiritu. Ket intay nga rod may samaysaen nga pagsasaritaan punto por punto. Yung muna, you enter into a love relationship with Christ. Kung na to'y iti sa una, iti keywords tayo, John 1:12, yet to all who did receive Him, to those who believe in His name. Sa ludsod, kabsat, pudno kadi nga datayo ket namati ken ni Apo Jesus, pudno kadi nga datayo ket inawat tayo, isuna iti biag tayo. Both Lord can Savior iti panagbiag tayo. Saan laeng Savior kabsat mo di ket Lord. Saan nga agsina data that is inseparable. Yeah. Ket rebeng nang maamuan tayo nga iti panangawat ken kuana ket saan laeng nga ijay tempo laeng nga nagpray tayo iti prayer of acceptance. Kuno saan ket detay time lang nga detay problematic tayo wenno adda kasapulan tay ken kuana. Ket isulaeng iti tarayan tayo. No di ket isuna ket agnanayon iti biag tayo. Ayat kahit nga sawen. Iti saserek iti relasyon ken kuana ket saan a temporary laeng. No di ket daytoy ket this is an eternal love relationship. This is an eternal commitment. Kaya nga datay no feeling tayo ket saan tayo nga magustuhan dati sitwasyon nga ipapaobra ko may ti Apo kada tayo ket mabalin tayo nga talikudan isuna wenno isina isuna saan nakastyay kapsat. No sika ket namati ka nga isuna iti source iti biag mo, saan ka sumina ken kuana. John 15:5. Nga kunan dijay, remain in me and I remain in you. Apart from me, you can do nothing or you are just nothing. Iso nga deti panag talinaed taken kuana ket agnanayon kabsat saan nga detay no masapol tayo lang isuna iso titarayan tayo no diket agnanayon. Kuna na dito ay kabsat iti Mark 12:30 no kasano tayo nga makiinayat ken kuana wenno makirelasyon ken kuana, and you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. Gayat kanya kunana pa ditoy John 14:23 tung palen nanto dagiti saok. Ayaten to ti amak ket syak ken ti ama umay kam to agtaeng ken kuana. Kastoy iti klase iti panagayat nga it is desire ni Apo Jesus iti tumunggalmay sa kadatayo. Nga ayaten tay iti amin na puso, iti amin na kararwa, iti amin na panunod, ken iso amin akigsa tayo. The word amin. Adante kadi iti kastoy
klase ng panagayat iti Dios. Anya ti mang anya kadi tinagyan ti puso tayo. Anya tinagyan iti panunod tayo. Anya iti pangipapaayan tayo iti piksa tayo, kabsat. Is it for the Lord or is it for the things of this world wenno pang sarili tayo laeng? Anya ti sursurutan tayo, kabsat. Digiti pagayatan dati nga mundo, digiti awis dati nga mundo, wenno ti awis ti pagayat dati awis iti this self-desire tayo, wenno iti pagayatan ti Apo. Take note po na natin ito, kabsat. Payaten tayo iti Dios iti amin a puso karangwa panunot ken piksa. Ken digiti tagay ayat ken kuana isu digiti sumurot iti pagayatan na. Ket digitoy nga mangayat ken kuana iti kastoy klase panagayat kunana ditoy pagtaengan na tayo. Saan lang nga temporary data panagtaeng, kabsat? No diket eternal. Kasta iti klase nga relasyon iti kayat ti Apo iti tumunggal may sa kadatayo. Datayo ket agtalina it tayo iti ayat na. Kasla kung may timay isang kasawa, saan mabalin nga timay isang partner tayo ket sumina wenno ag-commit iti may kaniwas. No diket they should remain faithful to each other. Ket mas higher pa dito nga relasyon, kabsat, ti relasyon tayo ti Apo. At ti relasyon tayo kasawa, agsinada no matay ti maysa. Ngem, dito yung relasyon tayo ti Apo, uray inton matay tayo at datay ken kuana. Iso nga rod nga masapol kabsat ket alwadan tayo dito kumati i-value tayo dito love relationship tayo iti Apo. We should remain in Him moment by moment. Ket ti may kadwa nga pagsaritaan tayo, you become a child of God. Nagbalin ka nga anak ti Dios. Anya ti kunana ditoy. Inikan na tayo iti karbengan nagbalin nga anak ti Dios. Anya kaditi kasapulan, tamti kastakit na tayo katagbalin nga anak ti Dios. Amutay datan kabsat. Mamati ken awaten tayo ni Apo Jesus. Akas mangisalakan ken Apo iti biag tayo. Ket babaen iti panangawat ken panamati tayo ken kuana naawat tayo iti espiritu na nga isu dayeti agapuna nga datayo ket nayanak manen iti espiritu ket nagbalin tayo anak ti Dios. Ti Dios ket espiritu iso nga masapol nga dagiti anak na ket agbalin damet nga espiritual. Ket mapasamak laing deta iti panangawat tayo ken Jesucristo ket maawat tayo met iti espiritu na nga isu ti Santo Espiritu. Ket kabsat kunana ditoy Roma 8:15-16 tasan kayo apagbalinen at agabo ti espiritu nga inted ti Dios. Nalawag dito yung kabsat nga inted ti Dios ti espiritu na kada tayo. Ituloy ko kunana ito, saan kayo met? Saan na kayo met apagbutngen? Pagbalin na kayo ket di nga anak ti Dios. Ket babaen ti panakabalin ti espiritu, umawag tayo iti Dios, ako na tayo ama o amak. Makitanggay ti espiritu ti Dios, karigiti espiritu tayo, amang ipakaammo nga anak na tayo iti Dios. Espiritu nga integ ti Dios kada tayo ket sana tayo pagbalinen at agabo pay iti basol no di ket
inikan na tayo iti panakabalino no bileg nga nawaya nga agbyag nga nasantuan kinalinteg. Ket ti Espiritu, the Holy Spirit, isuna iti mangi bagbaga kada tayo nga datayo ket anak ti Dios. No addan iti witness iti maysa nga tao mabalin nga san pa yung 100% deta nga kinapudno tati tao mabalin na iti agswitik. Ngem ti Dios saan? Ti Espiritu ti Dios ket saan? Iso nga daytoy sasauna itatta daytoy ti kinapudno nga kunana ditoy makidanggay ti Espiritu ti Dios kadagiti Espiritu tayo nga mangipakaammo nga anak na tayo ti Dios. Iso nga ti addan ti Espiritu ti Dios ibagbaga ti Espiritu kada ti nga anak na. Iso nga no addaman dati kasla dati sitwasyon nga kasla ti mang perdi kuma iti kinatao tayo uno kina siya sino tayo ti identity tayo nga anak ti Dios ibaga na king ka saan mong aramiden neta ta sa anak kasta iti anak ti Dios. So ti Espiritu saan na ka nga pagbalin na ka anak ti Dios. Saan na ka nga isuro nga agdakes dikit isuro na ka iti nasayaat, isuro na ka kinalinteg, isuro na ka iti kinasanto. Kasta iti anak ti Dios. Iso nga ti kunana dito ay Colossians 3:4, when Christ who is your life appears, then you also will appear with Him in glory. Ni Kristo ti pudno biagyo. Ito nagparang adda kay tumet kadwana ket mairanod kayo kayto iti gloria. Nalawag kabsat nga kunana toy ni Kristo ti pudno biagyo. Ti Santo Espiritu isuro na tayo nga agbyag akas ken Kristo. Amen? Iso nga ti lesson tayo dito yung sa ken application tayo. Kaya ti panangawat tayo ken ni Kristo, inika na tayo ti kalintegan ti Dios nagbalin nga anak na. Ket daytoy iti identity tayo. Masapul nga rod nga ibiyag tayo, ibiyag ni Kristo. Taday ta ti pudno abiyag ti maysa nga anak ti Dios. Kaya papantayon ti maudi nga punto, ito may katlo. You are born again in the Spirit. Kuna na dito verse 13, sanda ang nagbalin nga anak ti Dios, akas kagangay, apan nakipas nga ti tao, tati Dios mismo ti amada. Anya ti kayat nga sawen iti saan nga naipas ngay akas gagangay. Tikas naipas ngay akas gagangay isu detay naipas ngay ka iti fleshed. Wenno iti lasag. Ti kayat namit nga sawen nga naipas ngay tayo iti espiritu wenno born of God. Wenno ti Dios mismo ti ama tayo, ket naipasngay tayo ti Espiritu. Ulit ti Dios ket Espiritu, iso ti ama tayo, nga rod, may parbeng laeng, nga datayo anak na, ket agbalin met nga espiritual. Awan iti relasyon tayo iti Dios, no saan tayo agbalin nga espiritual. Iso nga kuna na ditoy, saan tayo nga makastrike iti pagarian ti Dios, no saan tayo nga mayanak manen iti Espiritu. Masapul nga mayanak iti Espiritu, tapos iti kastaket, we could be able to relate when makipagrelasyon iti Dios. No saan tayo nga mayanak iti Espiritu,
awan iti kayanan tayo nga makipagrelasyon iti Diyos. Ket amuyo kadi kapsat nga iti maysa nga nayanak iti espiritu ket na-restore detay naperdi nga image tayo. Ano dito nga imahe? Image ni God iti biag tayo. Genesis 1:27. Ano ti kuna natin Genesis 1:27? Create na tayo akaladawan ni kaladawan ti Dios. He created us in the image of God. Kat kinagpaisuanan na kapsat, when we are born again, na-restore daytan nga naperdi nga imahe ti Dios kada tayo. Kaya kuna na dito Ephesians 4:24, and to put on the new self, created to be like God in righteousness and holiness. Iso nga ti maysa nga na born again, na isublin detay dati nga imahe ni God kada tayo in true righteousness and holiness. Mamati tayo kadi kapsat? Dapat mamati tayo. No anya ti bagbaga ti Dios, iso dapat iti pamatyan tayo. Ket ibagam iti kabay mo na isublin iti imahe ti Dios ken kakabsat. Okay? Iso nga agbiag tayo nga rod akas anak ti Dios, agbiag tayo nga rod akas may nga nisalakan, agbiag tayo nga rod iti pileg iti Santo Espiritu. Tadayta iti tatak iti anak ti Dios, dayta iti tatak iti maysa nga imawat ken ni Kristo. Inawat ni Kristo isuna ket holy and blameless. Isu nga ti biag tayo meten ket biag ni Kristo, and we should be holy and blameless also. Ket itatama pantay nga rod ken kadagiti application. Umuna, you enter into a love relationship with Christ. Simrek ka itayan ayat a relasyon ken ni Kristo. Ti panangawat ken ni Kristo ket maysa a commitment ken agnanayon ayan ayat a relasyon. Ayatem nga rod ti Apo a Dios mo iti amin na pusom kararwam panunot ken isu amin a pigsam babaen iti panangtungpal mo kadagiti pagayatan na. Ikadua, you become a child of God. Nagbalin ka nga anak ti Dios. Babaen ti panangawat mo ken Kristo inikan na ka iti kalintegan ti Dios nga agbalin nga anak na. Dayta ti kinasya sino. Ibiyag mo nga rod ti biag ni Kristo, taday tatipudno abiyag ti maysa nga anak ti Dios. May katlo ken maudi, you are born again in the Spirit. Nayanak ka manen iti Espiritu. Babaen ti panangawat mo ken Kristo, nayanak ka manen iti Espiritu. Ay subli ti naperdi nga imahe ti Dios ken ka. Kastamet ten iti biag nga agnanayon. Agbiag ka nga rod nga espirituan ken kas naisalakanen babaen iti bileg ti Santo Espiritu. Dahil nga rod, tinagpatinggaan, ti mensahe tayo, ti ato yung kundaway. God bless everyone. Giyaman kami Kuya Doming iti imparabor iti Dios nga mensahe ken ka nga inkamit impaay kanyami. Ket kadating nga oras si gayem intayo met dinggen deti ebanghelyo
Ngay paay iti maysa nga kabsat tayo. Family Paksa, siya ni Darren de Santos, 28 years old, hanggang adal ito kolehiyo, mga mawala ito puso, ito talang Duray ko yung tata, kinimbaga damang may kapantin Yesu Cristo. Ti Diyos, tirugyanan ti amin. Pinagswana ti tao akalangangan, kaskunana iti Genesis 1:27. Ti tao ken ti Diyos ken adaan, pinakaununay nga relasyon. Yung gapo iti basol, na isina ti tao iti Diyos. Kaskunana iti taga-Roma 3:23, nagbasol amin at ang tao ket agturang dati kinadayan ti Diyos. Tigit ko yung narod na basol ket adaan ti supapak na. Kaskunana iti taga-Roma 6:23, napatay ti supapak ti basol. Adamet narod dua a klase ti panakatay. Spiritual a panakatay, ken physical a panakatay. Ti spiritual a panakatay, daytoy tay pinaka-isina ti tao ti Diyos na ti basol. Si bibiyag ti tao na pisakalan yung mga dayo ti isunan ti Diyos. Ti physical a nga ipapatay sa daytoy tay panakaon hangis kinay. Anya nga ron ti pagtungpalan ti kiti matay. Kuna iti Hebreo 9:27, na ito ding ang matay ti tao maminsan ket kalpasan na dokumen ti Diyos. Anya nga ron ti daytoy a panakaon ti tao ang natay ti physical ken spiritual. Pasko na iti Palti 21:8, ngem nakabutbuten to ti pagbanagan digiti takot, digiti traidor, digiti nader, digiti mamampatay, digiti manakikamalala, digiti managanito, digiti agrokbag, kadigiti didesen, and amin maulbud, agyandan to iti tanaw, iti kumilking ayaw na ako ng sopre, nga iso may kadwa, may papatay. Kaya ti tao ti masideg ti Diyos, iso nagaramid ka ti wagas, nga masideg kanya na, agaramid ti nasaya at nagsingsingpet, ang paka-edukado, ken ang paka-religyoso. Nasaya at met digito'y nga wagas, ngayon nga umdas, tapos may isubli tinaperdi a relasyon ti tao ti Diyos. Akaskunana iti kag-Efeso 2, versikulo 8-9, tagapo ti parabong ti Diyos, isalakan tayo ko kayo ti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagyo, kapoy tinarami. Insagod kada kayo ti Diyos, ti panakaisalakan nyo, tapno awan mga ipagsilayag kayo. Gapu ta ti Diyos ket managayat, nagaramid nga rin iso natin solusyon, tapno may subli, pinapati ang relasyon ti tao. Kaskunana iti San Juan 3:16, gapu iti kastalaunay ang panagayat ti Diyos iti lubong, inted na tabugbugtong nga anak na tapno ti siya sinuman ang mamati ken plano saan nga matay no di kanagyan ang banal. Kitinapo tayo ng Yesu Cristo laing ti dalan ang mapakita. Pakas ko na iti San Juan 14:6. Siya ti dalan ken ti pudno ken ti biyak. Awan ti makapan iti ama ti magnakan niya. Sumba Jesus. Adang nga ron talo ako matyan ipanggap kay Yesu Cristo no apay nga iso nalain kitalan. Pasko na San Marcos 1:1, ni Jesus anak ni Diyos. Yung muna Pedro 3:18, na minsan anatay ni Kristo. May paay amin tapno mapakawan digiti tas basol tayo. Natay tinalinteg a tao, tapno kadigiti natindo, tapno yasig na kayo. Ti Diyos. Ni Jesus nga anak ti Diyos, nagbalin na tao. Dinakam na amin nga insulto, took nga daytoy datoy kumakat tao tin manglakam. Tumuna ako nito 15:3, hanggang 4, nagungad ni Jesus, iti may katnungan daw, tapos may paliknek, isuna, ti Diyos.
Nalpasin ti solution ti Diyos. Anyamet nga rin karamihan ti tao. Kinunana na iti San Juan 5:24, ipagak ti pudno kada kayo. Isya sinuman adungeg kadigiti sao. Kin mamati iti nang ibaon kanya, madaan ti biyag nga agdanayon. Saan doon ang maupong, nudikat na lasap nan ti patay, ket simreken ti biyag. Ita, amok adundungeg ka. Yung kasano nga ron ang may baga at tao ket mamati. Kunana iti paltiing 3:20, tinggem at daak ng taktakder iti ruwang, ket agtuktuk-tupak iti ruwangan. Nadda makangeg iti timek ko, ket lukan na iti ruwangan. Sumray kakto iti balay na, ket agkalanglang kanto. Amin anang awat ken kuana nga gusto, ket addaan karbangan ang mga ipagawa anak isunat ti Dios. Akas kunana iti San Juan 1:12, yung addamet dagiti mawat ken mamati ken kuana. Isut gapuna, nainikan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Ipudpudno nga mamati ken kuana ket awaten na dayto yung invitasyon ni Jesus. Anya di jay? Makipagrelasyon ken kuana tapno man subli kay depende nga relasyon ti tao ken ti Dios. Kasano nga ron kinuna iti sao ti Dios iti taga Roma 10:9-10. Ano babaen ti panagsao padayak-yak mo ni Jesus nga iso ti Apo ket patsem ti puso pinagungat ti Dios. Ay salakan kanto. Tababaen ti puso, mamati tayo ket mapalinteg tayo ti Dios. Babaen ti bibig, agipadoyak-yak tayo ket may salakan tayo. Walang nga ron karamiten, padoyak-yak babaen ti bibig, ken na yung papuswan na kapatid. Ket no manamong kaday toy, pag-desisyon ka babaen ti may sa kararan. So, tenak nga ron iti daytoy kararan. Amami ang ilang itan, aminek, amanagbaso na. Pakawalan na nga ron, dito yung baso. Awatek, Yesu Kristo, Yesuna, Manugo, Manugo. Mamati ak, nanatay, Yesuna, Napoy, Tumaso. Kaya manak, pamakawan yun. Pinayaman na ibaro mo siya. Ang pinagdawat ko, pinadala ko ng Jesus. No talagang inawat mo na sa Kristo, ang kang agbiyagen mo ba yung tibaso, nadigat iti pagdayatan ti Diyos, akas ko na iti may kadwa taga Corinto 5:17, may sabaro apaswa, siya sinuman ang may naig ken Kristo. Naglabas ang digititaan, abanal, ketintingin, digitibaro. Manggigan tayo kabsat, deti ebanghelyong impaay kanya tayo iti may sakabsat tayo tang rabi ket dito yun kabsat iti or nanggigan tayo iti mensahe ng impaay ni Kuya Doming kanya tayo ket babaen mit lang iti intayo panagtultulnog ken mga accept iti challenge impaay natatay ket sa pala kumata iubra tayo dito yung naimpapuswan. Ket intayo nga ro din kakabsat iti announcement. Okay? So kanayon ti laglagipin kakabsat dagiti nga schedules iti ministry tayo dati lifeline dati intayo inubertata nga oras every Wednesday. Ag-tune in kayo kakabsat iti oras 6:15 or mas nasapsapa pa ito mas maparogyan na nyo isuna. Kastamet nga addam ang angay nga lifeline topic review tayo ag-start so na iti Thursday to Tuesday ket mapagsasertaan deti mensahe tayo tatang rabi
At dapay mang-angay no kang DIPF tayo every first Saturday of the month. And our Freedom in Christ to no July 30, 2022. And of course, our Sunday worship service ag-start iso na ti 8:30 AM at dano ka face to face iti second floor iti CAP building ken addamet mang-angay nga live na via Facebook page and YouTube. And dapat dati Pisol class tayo kakabsat every Sunday. So to be announced no kaanon to manen nga mangrugi detoy. Ken hanta yung liplipat nga kakabsat dati masungad nga Thanksgiving tayo na maangay into no July 24, 2022. Ket inote yo dagita nga dates kakabsat ken schedules tatno haan tayo nga malabsan or haan tayo nga maliwayan dagitoy nga aramiden tayo. Okay? So, dito na kakabsat iti naglipasan dating aramid tayo tatang malem ket awisen kayo. Narod kakabsat nga agdumog ta idalan kayo iti idalan kayo iti closing prayer. An kami nga makapag-join kakabsat iti mensahero tayo tatak ket awisen kayo tatang kakabsat nga makipagmaysa nga agkararag tayo. Let's pray. Ay, adan sa kano video na. Sige. Agyaman kami iti nalpasen nga aramid mi. Ket italekmeken ka wapo dato nga application mi. Nga iti panangawat mi kina Hesus Kristo. Ket naawat mi iti espiritu na. Agyaman kami wapo iti pinang panagbalin mi nga anak mo. Indeed, Lord, it is by your grace that we become your children. Ket agyaman kami nga tulungan na kami wapo nga may biyag mi kuma iti biyag tikas may sang anak mo. Ket agbiag kami akas ken Kristo tada ito'y laeng ti biyag nga acceptable ken ka ti biyag ni Hesus Kristo. Ket agyaman kami Lord God, bendisyonan ti tumunggal maysa ket iti dato nga lawas bayat iti pinangi waragawag mi iti banghelyom dakay kumawapo iti makikadda-kada kami. Ket kas iti panangawat mi ken Kristo ited mi met kadi ito nga tattao nga wanpay kadakwada ni Kristo. Thank you Lord. Ket italek mi amin dagitoy itinagan na po may Hesus Kristo. Amen. Amen. O living God, let us sing this song, My Redeemer Lives. I know you rescued my soul. His blood is covering the sea. I believe. I believe. My shame is taken away. My pain is healed in His name. I believe. I believe. I'll raise the bar.